Cześć wszystkim, tu Emil z Pozdrow z KRLD. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć na temat tego, jak przygotować się do podróży do Korei Północnej. Na co się patrzycie? Tak, ogoliłem się. Dobrze? No, to idziemy dalej. Dzisiejszym tematem jest to, jak przygotować się do podróży do Korei Północnej. Dostaję całkiem sporo maili od Polaków, którzy wybierają się do Korei Północnej albo chcieliby się wybrać do Korei Północnej, no i mają trochę wątpliwości, nie wiedzą za co się zabrać, nie wiedzą jaką wycieczkę wybrać lub nie wiedzą jak się przygotować. W dzisiejszym odcinku będziemy opowiadać o tym, jak przygotować się do tej wycieczki, a wbrew pozorom nie jest to aż taka skomplikowana operacja. To jest wycieczka jak każda inna, jest jednak parę rzeczy, o których warto by pamiętać, gdy jedziemy do Korei Północnej. Po pierwsze, mówiłem to już pewnie wiele razy, ale powtórzę jeszcze raz dla tych, którzy nie oglądali. Jedziemy do Korei Północnej, kraju, który jest całkowicie odmienny od naszego. Ma inną kulturę, inny system polityczny i my jesteśmy w nim gośćmi. To my mamy się dostosować do zasad i reguł, które w tym kraju panują, a nie Koreańczycy do naszych poglądów, do naszych zasad. Że jesteśmy gośćmi i musimy się zachowywać grzecznie i kulturalnie i musimy szanować zwyczaje Koreańczyków. Bez względu na to, co na ten temat sądzimy, ok? No jak już sobie uświadomimy, do jakiego kraju jedziemy, no to już teraz będzie o wiele prościej i nie będzie jakichś niepotrzebnych nieporozumień po drodze. A co trzeba ze sobą wziąć do tej Korei Północnej? No jednak jest parę rzeczy, które powinniśmy ze sobą mieć. Przede wszystkim warto wziąć ze sobą latarkę. No, na przykład coś takiego, może być trochę mniejsze, gdyż jednak zdarzają się przerwy w dostawach prądu nawet w Pjongjangu, a przede wszystkim na prowincji, więc warto mieć jakąś latareczkę na wszelki wypadek, bo nigdy nie wiadomo. Ponieważ są problemy z prądem, więc ładowanie czasem może być kłopotliwe. Warto wziąć ze sobą dużo baterii. Polecam jakieś paluszki. Jeśli macie aparat, który można napędzać paluszkami, no to bierzcie dużo paluszków i będziecie na tym jechać. Jeśli macie duży aparat, lustrzankę, no to będzie potrzebna spora ilość baterii. Weźcie ile możecie, ładujcie je tylko wtedy, kiedy możecie, ponieważ nigdy nie wiadomo, czy przypadkiem nie będzie znowu przerwy w dostawie prądu i nie będzie można ładować. Warto też mieć ze sobą i drugi mniejszy aparacik, just in case, bo nigdy nie wiadomo, jak tam się skończy bateria albo się zepsuje. Warto mieć drugi aparat, którym będziecie robić zdjęcia, którym będziecie robić filmy, bo będzie dużo do fotografowania. Weźcie także ze sobą dużą ilość monet. Najlepiej euro lub dolary, jeśli macie. Bilon będzie Wam potrzebny dlatego, że w Korei Północnej jest problem z wydawaniem reszty. W niektórych sklepach po prostu nie mają wystarczającej ilości banknotów lub monet i mogą Wam wydać resztę w juanach, kilka monet w euro, na przykład eurocentów, a do tego gumę do rzucia lub jakiegoś cukierka. No chyba oczywiste, ale warto wziąć ze sobą dużą ilość jakichś leków, szczególnie na ból brzucha, na jakieś niestrawności. Jeździć do Azji, do kraju, który ma zupełnie inną kuchnię niż Polska i niektórym po prostu może nie pasować. No ja nie miałem większych problemów, o wiele lepsze jedzenie jest niż w Chinach i nie miałem jakichś sensacji żołądkowych, ale nigdy nie wiadomo, lepiej mieć jakieś proszki ze sobą. Pamiętajcie też o tym, żeby nie pić wody z kranu, broń Boże, tylko woda butelkowana, nawet jak myjecie zęby, to jednak używajcie wody z butelki. Zalecam także, żeby wziąć dużą ilość kart pamięci, a to z tego powodu, że Wasze zdjęcia mogą być jednak skontrolowane na granicy, szczególnie jeśli wyjeżdżacie z Korei Północnej pociągiem, to na granicy może się zdarzyć, że jakiś celnik będzie chciał zobaczyć Wasze zdjęcia. W tej sytuacji lepiej jednak skopiować większość swoich fotek na komputer, a resztę grzecznych zdjęć, tak zwanych, wrzucić na kartę pamięci, pokazać to celnikowi i będzie wszystko cacy. Jeśli celnik znajdzie jakieś zdjęcie, które mu się nie spodobają, no to Wam je skasuje, więc jednak polecam backup. Jadąc na wycieczkę, weźcie też ze sobą jakieś prezenty. Będziecie potrzebowali prezenty dla Waszych przewodników. Oni się bardzo też ucieszą z tego powodu. Tutaj dla przewodnika bym polecił jakąś flaszkę, może być jakieś whisky, jakiś dobry alkohol nigdy nie zaszkodzi. Dla kobiet mogą być jakieś perfumy, może jakaś biżuteria niewielka. Na pewno się ucieszą. Do tego jakieś cukierki, słodycze, to także można dać przewodnikom, a także przyda się
gdy będziecie odwiedzali jakieś przedszkola, jakąś szkołę, rozdacie dzieciakom, wszyscy będą zadowoleni. No dobra, a ta Korea Północna ma tyle zakazów, więc na pewno czegoś nie wolno brać. No oczywiście, są rzeczy, których nie wolno brać. No na pewno nie przewozimy żadnych niebezpiecznych narzędzi, broni, noży, żadnych narkotyków, ale także nie zabieramy ze sobą na przykład Biblii, no bo oni mają jednak pewne problemy, jeśli chodzi o osoby, które próbują nauczać chrześcijaństwa w Korei Północnej. Lepiej nie brać takiej książki. W ogóle z książkami to jest spory problem. Nie bierzemy książek zagranicznych, nie bierzemy żadnych magazynów najlepiej, bo może się komuś nie spodobać. Nie bierzcie ze sobą także żadnego przewodnika po Korei Północnej. Koreańczycy nie lubią nazwy Korea Północna, więc jeśli na waszym przewodniku jest napisane Korea Północna, North Korea, Lonely Planet, no to książka przepadnie, na pewno wam ją zabiorą. Lektura o Korei Północnej w czasie wycieczki? Nie najlepszy pomysł, nie polecałbym, żeby to brać. Odpada. A co można wziąć? Jakaś porządna biografia na pewno nie zaszkodzi. Możecie wziąć mój przewodnik w wersji elektronicznej, pozdro z Pyongjangu, na tablecie lub na telefonie, nikt go wam nie skontroluje. Zapomniałem dodać, że można wozić ze sobą tablety i telefony. Kiedyś był zakaz i były zatrzymywane na granicy, a potem oddawane. Teraz można je swobodnie wwieźć do kraju, można nawet kupić kartę SIM i używać lokalnego północno-koreańskiego internetu, dzięki czemu można nawet wrzucać fotki na żywo na Facebooka, na Twittera, na Instagram, czy cokolwiek tam byście chcieli. Jedyną wadą jest to, że ta karta całkiem dużo kosztuje. Aha, i jeszcze coś, jeśli wybieracie się potem do Korei Południowej, no to nie ma żadnego problemu, gdyż w waszym paszporcie prawdopodobnie nie zostanie żadna pieczątka. Grupy turystów nie mają pieczątek w paszportach z Korei Północnej, więc nie ma żadnego problemu, żeby potem jechać do Korei Południowej. A jeśli byliście wcześniej w Korei Południowej i macie pieczątkę w waszym paszporcie, to nie musicie się tym w ogóle przejmować. Koreańczycy z północy w ogóle na to nie zwracają uwagi, więc spoko. Tak więc widzicie, przygotowanie się do wycieczki do Korei Północnej nie jest żadnym problemem. Nie ma tutaj nic specjalnego i właściwie nie różni się to od żadnej innej wycieczki. Jest to bardzo bezpieczna wycieczka, nie ma się czego obawiać, mimo tego, co się mówi o Korei Północnej, że to takie niebezpieczne miejsce, to wbrew pozorom jest to bardzo bezpieczne miejsce dla turystów. Nie ma żadnych problemów, nic wam nie zginie, nikt was nie okradnie, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Jest może niewielka szansa, myślę, że nawet mniejsza szansa niż wygranie w Totka, że wybuchnie II wojna koreańska akurat wtedy, kiedy wy tam będziecie. Więc ja bym się tym aż tak bardzo nie przejmował, tylko po prostu pojedźcie tam, no i bawcie się dobrze. Więc dziękuję za uwagę, no i do następnego odcinka. Aha, i w komentarzach koniecznie napiszcie, na jakie tematy byście chcieli jeszcze zobaczyć odcinki. A w kolejnych odcinkach przede wszystkim o piłce nożnej w Korei Północnej, bo jest tyle mitów na temat północno-koreańskiej drużyny piłkarskiej, że to będzie naprawdę bardzo ciekawy odcinek. No a jeśli macie jeszcze jakieś nieciekawe tematy, no to koniecznie napiszcie w komentarzach. Jeśli interesuje cię Korea Północna i chcesz wiedzieć więcej na temat tego niezwykłego i tajemniczego kraju, to koniecznie daj mi suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków Korei Północnej bez tajemnic. Możesz mnie także znaleźć na moim blogu pozdroskarelde.com, na Facebooku, Twitterze oraz na Google+, gdzie przeprowadzam wywiady z ekspertami zajmującymi się Koreą Północną. Zapraszam na niezwykłą podróż po Korei Północnej. Nie będziecie żałować.